Dosram to Khumulwng thangma lama lahar kasulai jwngjalo kwlaijak lukurok. Tangwi kasuna nangkha koktwma thumnairokni bisingtwi saimankha. TTAADC headquarter eba Khumulwngni main gate swnamnani samung choli tongma bagwi lahar kasui rio hinwi. Phiyaba auto chaloknairokni kok hinkhe Dosram to Khumulwng route to free khai rimano, samung ayang narok si cholio hinwi sao. Naitongdi Tripuri Khorang. Chini auto stand wngwi kaisa o jaga o strike ma khaikha, tamni hinkhe chwng o jaga chini komse kom 80 ta auto tongo, chwng driver rok o jaga soi chalai. Hwnkhe chwng emne je mas kaisa hai ni age no o jaga passenger rok borok age nai phaiya lama haimani bagwi. Tini khe totally lama se bondo wngjak. O lama totally bondo wngmani karone chwng Tangwi le bondo khlai rwkha. Lama bondo wngmani hinkhe obono wngkha, chwng nugwi tongo age barina tei auto rok kaisa kaisa haino lai tongmani twrwk twrwk. Ta totally o barina tei thanani bo obosta liya. Hwnkhe ta ayang tei ma thang liya ni bagwi auto rok to ma phailiya no, passenger bo phailiya, aboni karone chwng passenger bo maliya, auto ma soliya. Tai aboni je teibo bipodjonok ma hai wng kwlaio. Oro phai sini nari ko main road o se phainai lama wa bai khe khai rw phaikha. Chwng yang tei kuno mote phano auto par khainai chwng chalon moto liya. Aboni bagwi chwng tini baddotai strike khainani bagwi chwng o jaga ma phailaikha. Chwng obono naio, chwngno solution khai rw phaithung, aboni pore chwng o jagani auto chwng rosanai. Hwnkhe samung le ayang naro se choli tongna bwla road ni wngkho. Norok hwnkhe bo road o somani agi. Chwng road, chwng obono sobo, chwng o Madhop ni hoite Khumulwng. Khumulwng. Hwnkhe samung le ayang naro choli hwnkhe no o Khumulwng obo road no tangwi block khlai rwma khlaikhe. Chwng abono no chwng ma uansugo. Ayang o chwngno wngkha lama ri rohorkha hwnkhe chwng obo kuno problem gya. Lama borok tamoni bagwi kasuna khlaikha. Abono no chwng tini sana thana naio. Lama oro kuno mote phano kasunani kuno kok se kwrwi. Borok chwngno yang lama open khai rimano, ayang bo auto agi je choli ma haikhe no choli ri tongmano. Hwnkhe tini abo khoroksa khoroksani muchungma bai chwng tini omo hai obostha o kwlai tongo. Norok hwnkhe puila je o samung tang tongnai contractor eba o department ni je samung khlai ri tongnai rok bai malai da road block khlai laikhe salaiwi na direct road block khlai ri laikhe? Chwng borok bai salaijakno. Salaikhe. Hwnkhe sai rima yagulo phano borok nor ya hinwi sabo. Borok nor ya, borok bo oino borok bai borok bo chap. Aboni bagwi borok yango khair paikha. Abo norok samjano phodi chwngno obo lama tang bondo khaida aboni song. Aboni song khai khe norok aboni song solution khai rwdi. Norok o jaga chwngno tabuk chini bohok bohok norok hani chwngbo agi TSF sujak phaikhe chwngbo maya bagwi si. Chwngbo ma kha khe norok hani tongmo. Lama chwng chini lama no se borok bondo khaimani. Ambulance no chwng ambulance no rohornai. Norok no tabuk par mano khe tai dojona par wngnai. Abo kok maya le. Abo kok maya le। अरे इतना गाड़ी है, नहीं आएगा इधर से, ठीक है। अरे आप लोग जाएगा तो और भी गाड़ी जाना चाहेगा ना, आपके पीछे पीछे तो और भी जाएगा, हम नहीं, हमारा गाड़ी जाएगा और कोई नहीं जाएगा। नहीं, ये आपका कोई गारंटी है, आपके पास गारंटी है? और दूसरा गाड़ी जाएगा तो आप रुक सकेगा, उसको देना पड़ेगा। हम लोग जाने के बाद आप बंद कर दो। नहीं, नहीं। जाने के बाद आप लोग बंद कर दो। नहीं, नहीं। A mote no choli tongkha. A mote no auto bo choli tongkha, bike bo choli tongkha side twi. Hwnkhe bo tini khe tamo wngkha, prai ek sapta pore tini bini dogan bwskango tei harpeng hwnwi, bo bektigoto aro thangwi bini auto a dogan bwskango bera hwnwi, bo kus kutul liya jagani. Mane chwngno sa ani lebar wngsa dom khiri khika bo. Hoito nwng kam bondo khaidi, hoito ang lama bondo khaidi hwnwi. Naile contractor wngdi. Naile contractor wngdi. Hwnkhe ma phaikha. Hwnkhe tak bo nije sama khe khai tongo khe. Mane